Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич паян Чулхулара профессире палӑрнисене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлекен 17 ҫынна орден-медаль, сумлӑ ятсем пачӗ. Вӗсен йышӗнче республикӑри клиника больницинче ӗҫлекен Александр Кротов та. Александр Кротов республикӑри клиника больницин нейрохирурги уйрӑмӗн заведующийӗнче тӑрӑшать. Паянтан вӑл Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ. Александр Васильевич медицинӑра 40 ҫул вӑй хурать. Ылтӑн алӑллӑ нейрохирург куллен йывӑр операцисем тӑвать. Вӑл ҫӑлнӑ ҫынсен шучӗ те ҫук. Ҫак сиплев учрежденийӗнче пурнӑҫран уйрӑлакансен шучӗ те юлашки пилӗк ҫулта икӗ хут чакнине палӑртмалла. Александр Кротов патне Чӑваш Енрен ҫеҫ мар, Мари, Мордва республикисенчен, Чулхула облаҫӗнчен сипленме килеҫҫӗ.